Okutangirira enkora ya MK Movement ahabw'ekyanga kya Kigezi kutandikiire omuri Rukiga obwo barikujwara esaati hamwe n'okwebembeza ebishushani ebya Muhoozi Kainerugaba. Ku kihikire omu disiturikiti ya Kanungu, ekintu kitogosire kitafundikiire. Ekimasha kya Uganda, Muhoozi ninkukunda, nyowe ninkumatira. Twineho abantu abarikuruga abarikwegamira Queen Elizabeth National Park, hariyo amari maingi, enyamaishwa zaabamaririize kandi twine compensation ezi twashabire. Abantu abaitu omuri Kanungu tibakatungaga compensation, tuhuriire ngu abatungire n'aba Mitooma na Rubirizi, mbwenu twine ekizibu tubuzirwe okutugambirira gye okwo. Kare Kaihura ohikire aha mukoro ogu ashabire abanya-Uganda okutangirira enkora ya MK Movement ahabw'oburungi bw'eihanga eri. Kusaasibwa abantu. Naitwe twena niinye mbarimu. Imagine kuruga aheeru kandi tiinye nyenka okuza omu kishaka. Tihaine orikukushashura, tihaine beitu ahabw'okuba tukaba niturumirirwa habw'enki? Habw'enki abantu nibanyambira? Nambwenu omwana ogu nyowe nimmanya n'ebi byona obu ntagamba munonga beitu nagira ki ensi ezindi habw'enki ziri gye? Habw'enki ebintu byaitu habw'enki tibikukora? Abeebembezi ba NRM hamwe na MK boorekire enkwatanisa etwireho okugira ngu hagumeho obwebembezi burungi. Nyowe ningambirira gavumenti ya Uganda, ku mwatandikire omu kubanza mwatandikanisa orurimi rubi rw'okujuma muvumenti, kwereka ngu muvumenti ekozire. Naija naaza aha TV orikuhabura gavumenti naagira ati wacha wewe mugyende mpora. Yes. Aha. Naija naakigaaniiraho na Purezidenti Yoweri Museveni eki ekya MK. Ahabw'okuba niinye vice we omu NRM. Then Purezidenti yaati kaije mbabugane ati ekyo kugira ngu orurimi ruteebekane na NRM. Nikyo waareebire Purezidenti Balaam yaabeeta yaababugana. Endiijo omuri Kanungu hanu ahaifo aha mwagireeba nayo twagiigura. Ezo zoona ofiisi zirakora aha bintu bya MK kandi zirakora aha bintu bya NRM. Akore byona. General mbaire ninkusaba twasaba obwa advisor tingenda kwekaguza mukama wange chairman twakuwa obwa advisor bwa chief advisor senior chief advisor MK movement. Gashakwahweza Wilfred.